Rov qab tuaj tua nas puag pem teb chaws no. Peb teb chaws no tuaj tua nas deb li deb os kwv tij Hmoob. Tua deb tas zog tuaj tshee hmo kaj ntug li txog chaw tua nas tua noog. Roj kim li kim los cas nas qab ua luaj. Peb yuav tuaj deb tag npaum no thiab. Me nas me noog deb li deb. Peb teb chaws no mas tuaj tua tsiaj deb tshaj plaws, tuaj tshee hmo kaj ntug. Nyob Nplog teb mas ntshe twb mus Vees Cas txog puag Luam Nab Thas. Teb chaws no na. Coj nej mus saib lub zes nas tom no tso. Lub zes nas tom no. Saib puas muaj nas na. Neeg mas tuag tuag kev du lug. Nceb los nceb, ncuav los ncuav, ntau li ntau dawb vog tej no. Pleb nas tom no puas muaj nas ne. Tsis muaj nas. Peb teb chaws no ces tua nas koj mus pom cov uas pleb nas zoo li no yom. Nws nyob hauv av no cov nas na, cov nas teb chaws no mas tsis yog nas loj, nas liab xwb na, nyob tus Nplog teb tsis yog nas hoov twm ntag lauj, los yog nas txheeb lauj. Nyob cov av no ces koj tuaj ces nws dhia saum tej no ces koj tua kuj qab kawg thiab nyob ntawm txoj ua. No na. Peb tuaj ci noog puag pem hav zoov. Peb nyob lub zos deb deb tuaj, tab sis mas qhov chaw no tua noog no nyob ze ntawm lawv lub zos thiab no. Yuav xav noj noog ces tsum tuaj nyob lub zos no xwb, lub zos no mas teeb lauj kaub tau mas tuaj tua twb tau. Nyob tau lauj kaub mam li tuaj tua yeej tau. Pawg nas no thiab. Pawg nas no thiab. Ib pawg yij no thiab. No yij no. No tuav. Plaub los kuv tua. No mas quav nas thiab quav yij tshaj plaws, no txog tuav nas tus yij mas nrawm tshaj. Tsis tau mus twb nyob 5 moos twb kaj ntug twb nyob tom hav zoov yom. Tsis mus. Li yam mas tseem qeeb yom. Tsis, no tsis mas yog hav zoov mas tib ib yom. Tuaj tua nas wb ob leeg xwb, tseem tshuav ib co ib pliag yuav tuaj. Ib pliag tseem tuaj ib co na. Ces wb los ci nqaij noj na. No qab tshaj plaws. Los tawv los nyuaj nyuaj thiab. Dob tsuag tsuag, dob tsuag qhov twg dob tsis tau ces tev tau kiag no xwb. Koj muab tso tau kuv qhov cub no mas kuv ci nqaij no. Ntxim qab tshaj. Ntxim qab tag tag. Yog ib cov hauv, ib cov hauv. Tuaj puag pem no, peb tuaj 5 xuab moos kev tuaj txog no. 6 xuab moos kev tuaj txog ntawm no. Tab sis mas ho tuaj tua yij tua nas ntawm lawv qab zog xwb no. Lawv lub zos nyob ze no xwb. Tuaj tua yij tua nas lawv qab zog xwb. Yog tias no yus xav noj yij noj nas ze ces tuaj los nyob lub zos no xwb. Tab sis peb ho tsis nyob lub zos no, peb tuaj deb tuaj. Ib chim kuv tig tau kuv mam li thaij, ib sab tes thaij ces tsis zoo na. Tuaj mus tua nas tua noog ua si. No lub caij no mas nplooj ntoos pib daj, nplooj ntoos yuav zeeg lawm. Nplooj ntoos zeeg zuj zus ces yuav mus rau caij ntuj no lawm. Ib xyoos dhau lawm zuj zus, laus zuj zus, lub caij lub nyoog tsis tos yus li. Ib sij tas ib xyoos twb ua tsis tau dab tsi. Ua Caij no nplooj ntoos dab rhuv tab tom yuav zeeg. Koj puag tom no. Nplooj ntoos dab rhuv xwb. Puag tim no tej roob pem dab rhuv xwb. Ua, laib los? Nyob zoo, peb tau mus tua nas deb tas tas, txoj kev no mas ncaj tiag tiag, cuag tua xub los puag pem ub xwb txoj kev no. Ncaj heev. Deb tim ua deb, tsis deb. Peb yog peb xav qhov yuav mus kom txog no no ces 8 xuab moos tsaus tawm. Deb kawg, txoj kev no ncaj tiag, lub caij no nplooj ntoos daj daj ces nplooj ntoos yuav zeeg lawm, yuav no no lawm kwv tij Hmoob lawm. Tshuav li ob as thiv ntxiv ces no tshaj no nplooj ntoos zeeg tas. Peb lub zos no yog zos Alaska na. Mas txoj kev no mas ncaj tiag tiag, ntu kev no ncaj deb ntawm no. Kev no deb kawg nkaus. Twb noj yij noj nas ces los no peb nyob hauv no na. Noj nas mas nas me me nas liab xwb, tab sis noj yij na. Twb tsis tau yij noj no ces los no peb nyob Alaska na. Peb tuaj mus peb lub tsheb, tuaj nag hmo. Kawg txoj kev no mas hais tiag tiag lawm ua tau ncaj tiag tiag. Mus kho siab yim mus ko mus saum ntuj ceeb tsheej los xwb lauj. Cov thuv ces tseem noj npaum cas los yeej tsis daj na. Thuv yog ib co ntoo uas ntsuab tas ib sim neej na. Tseem noj npaum cas los nws tsis daj li os, cov thuv no mas yeej ntsuab xiab li no xwb na. Rau qhov tias thuv mas nws muaj roj ces nws tsis tuag li na, tseem noj nws tsis khov li, nws tsis tuag, tsis zeeg nplooj. Thuv yog ib co ntoo uas ntsuab tas ib txhis na, rau qhov tias nws tseem noj los nws tsis daj li na, tsis zeeg nplooj na. Ok, ntsib nej li no xwb os, mam rov qab txog tej qhov zoo thaij mam rov qab thaij dua na. Tam no peb los pw ntawm no peb rauv taws cig lam lug no, peb ua nqaij ua hno noj. No yog nqaij yij, nqaij yij, nqaij yij, nqaij nas ha. Khaws cia los saib los. No yog nqaij nploos, aib no na, aib no nqaij nploos. Ho tom no yog qhov cub no na. Kuv qhia nej os, lub qhov cub no tau xab maim tshaj plaws na. Qhia nej, nej nyiam nej mus yuav na. Lub qhov cub no mas ua li no na, ne, tiag tiag mas kuv qhia nej, qhov no nws yog coj los siv rau lub cov taub phees ntsuab xwb os. Tab sis kuv mus yuav txoj no coj los txuas rau lub taub loj loj no na, zoo tshaj plaws na ne. Nab npawb ib na. Ces tam sim no ces mus mus no ces nqa lub qhov cub no xwb, lub no mas ub tau hauj lwm tshaj plaws na, nrov poog xwb tso tib pliag mas lauj kaub npau dim dhum dim dhum dim dhum dim dhum na. Ne, ne, ub tuaj tuaj, peb laij kuv ces muaj tag tam sim no kuv dub tawv cog kev dub xwb. Peb qhab nab no tuaj laij nas laij noog. Peb qhab nab noj nqaij nas nqaij noog nqaij nploos nqaij vaub kib. Peb tseem ntim nqaij muj tuaj no thiab. Nqaij muj no na, no na. Peb qhab nab no ces peb tuaj tsis ntev ces twb yuav rov qab poob rau lub caij los snow ces yuav rov qab mus nkaum qhov, ua nab mus nkaum qhov lawm ces yuav tsis tawm na. Ua chaw no kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Peb caij tsheb tuaj ua si no, pw no ib pliag ces kuv yuav mus tsev lawm, tseem tshuav ob lub yuav nyob na. Peb mam sib ntsib dua lwm zaj na kwv tij Hmoob na.